Ia. Ia la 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 la. E, e alofa o Iesu, na liu talu i tanei, e o lai au le pagota, e le mataua lea, e le mafolafola lea. Up. E le Ia, mea ia e maua i polokalame e leai ni producer. E ʻomiʻomi ae taʻita siaka masini ma o ka kalakalanoa. E siti ia. Ioe. Ia, tatou talatalanoa i lenei vaega o le afiafi i le faafogafoga tapuai a si o tatou atunuu. Ia, se i talitali atu le atunuu i luga o le tatou polokalame. Pito Vao Peti, soifua manuia. Lea ua i luga o le YouTube, lea ua muamua mai luga lona sa. Ia, ae le gata i lea o luga o le tatou itulau o le Facebook. Ia, lea ua faatasi mai ia Filipina Alesi, ia, o Vise Tui, Chris Tagataese, ia, Aiga Iva Feite, Fili Potoese Aloha, Telea Suitupe Roberts, soifua manuia, Togi Lua Pito Fanua, soifua manuia i lenei vaega o le afiafi. Selina Amen, talofa i si ou tuafafine, malo le soifua manuia, Faafouina Tanielu, ia, o Tofaga Leslie Kirifi, lea ua faapea ona mafuta mai lenei vaega o le afiafi, faafetai. Se i tatou atu vaavaai atu tatou YouTube, po o lea ua ola. Oi, lele ua alu. Confused, Chef, soifua manuia. Sisifo Lamb Slate, ia, o Vaimu, Ami Ieremia, Soo Faatasi Maureen Tufele, soifua manuia, ia, o Faleupolu a Hong, ia, o Misi Pati Sene, lea ua i luga o le tatou YouTube. E le alofa o Iesu, na ma liu talu i tanei, e o lai au le pagota, e le mataua lea, e le mafolafola lea, e le mafolafola lea, le alofa tele o Iesu, e le mataua lea. Momoli le agaga faafetai i le tatou kamupani lagolagosua o le Moatoga i Fugalei e tusa ai foi ma lenei afiafi, ia maua foi le avanoa o le po anapo, leai se tatou polokalame i le po anapo ae sa toe faasalalauina ai le tatou polokalame mai i le aso mai le aso Sa. Ioe, ia faafetai ai i si o tatou atunuu, ia ae na faaauau nisi o polokalame foi a le mamalu o si o tatou atunuu o lo o fai nai a tatou polokalame, ia aua foi nai mataupu talatalanoa. O le mea lea ua ou logo, ua fiu nai fale TV e ki mai latou ata tifaga, ua le, ua sui le mea lea ua i ai. O ia aso e ala ona tumutumu TV a aiga, matamataga o tifaga. Ata, ata foi ata tifaga. A o le taimi lenei, sole, ua le toe i ai ma nisi e fia matamata i nā ata. A ua omai e sue solo mai tama le ata i luga na uma le tautai ae sau tau faivili. Kota, ua ua kai sau tatou. Ioe, ioe, ke langa faapena foi le uso ia Manatu Lelei, ia Moe Maauga Manatu Lelei. Na na uma tau faivili. E oo la i le Aso Toonai le tatou polokalame o Evaevaga ma Poka Malie ma le tatou kamupani o le Motoga. Sole, e amata siaki mai ka ita le po. Ah, sole se o le a le taimi o le tatou polokalame taeao. Fai atu se o taeao le taimi masani o le itula e 1 po o le 2. Io mai sole se vaai sole i fiu foi faatali atu. Ioe. Ia pei la o le o le tulaga Desmond, Desmond Pago, ia o Mei Taupo, Foleni Faasavalu, ia o Maimoaga Fomai, ia o le susuga ia Paulo Sila. O le a le oka o ka se igoa o le mea lea. Wake up, it's the first of the month. Sorry. Ola, ola se umi o le igoa o lea mea. Tolu ka, soifua manuia, Tito Loua, ia, faafetai le mafuta mai lenei vaega o le afiafi, ia, ui, si ou uso, ia, Moose ma le faasoa. Ia, pei ona mafuta mai foi, ia, ia atunuu, Malaysia, oh, ia, oi ka fio lae. Ia, se uso foi, ese foi le matagofie, au ni galo, ia, mulimuli ma like, subscribe i le itulau i luga o le YouTube. Ia, le susuga foi ia Moose, Moose the man ma le faasoa. Ia, e tatou te taufailalago uma, aua ne i siia le isi ae faasavali le isi. O ai uma e i ai o latou itulau i luga o le tatou YouTube. O le isi itulau o le susuga ia si tamalii Tusitala lele ia Agaga Savea, ia ma le tele ia le susuga ia Manatu Lelei, la ua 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 tupu foi i luga le tulaga i ana le tulaga i ana subscribers. Ia o le tuafafine ia Anastasia, o le tatou polokalame o Evaevaga ma Poka Malie o le Aso Toonai. O le itulau lena po o le channel lena, ia o lo o faia e le tatou kamupani o le Motoga. Ia aua o le Motoga lea o lo o lagolago i le tele o tatou polokalame. Ia tatou like, share and subscribe i nai itulau na. Ia le tama ia Iafeta Matalasi, ia Tala o le Motu, mai le susuga ia Tapuala, ia na foi ua mafai ma update atu ai nisi o vaega i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ia ae le gata i lea, ia o le susuga ia Sua, Sua ma le vaega le tatou Alaimoana. La e le igoa le ua galo atu ia te au le igoa o le TV, le channel i luga o le YouTube. Ia a si a tatou uso foi ia Sua, ia Andrew Muavaa, ia ma le tatou tele o nai a tatou channel, tatou like i ai, tatou subscribe. Afai o le aofai o au subscribers ia ua i ai ua faitau i le 16,000, ua lata, ia po ua atoa 16,000 ou te le i toe tilotilo i ai. Ia, e ao foi ona tatou lalago i nisi o nai a tatou itulau. Ia faapena lava le sa ou tilotilo i au subscribers. O le aofai lea ua i ai, e ua 19,000, ua 15,900 ma tupu. Ia, lona uiga lea ua itiiti ia atoa 16,000. Ioe. Ia, Tifa i Moana, faafetai Luisa, Mikaio, ia, pei la o le tulaga lena. Ia, e pei ona faailoa atu foi i si o tatou atunuu, tatou tau failagolago uma lava i ai. Ia, faafetai lava Games o 1 Y6D, oka. Ia, o le susuga ia Saitu Solo James, le faapea ona mafuta mai. Tofi Fuimaono, faafetai lava. Susi Atonio, ia, o le susuga ia ua ou le vaai atu ia ai foi ia le tatou tinā o lo o masani ona mai mua mai i le tatou polokalame, le iloa po o la i luga o le tatou foi nei o le tatou Facebook. A o tulaga faafetai na i si o tatou atunuu. Faafetai tele ai foi la i le tatou kamupani lagolago o le Motoga, ia ona o tulaga faaauau ona lagolagosua i nai a tatou polokalame. Na ou matamata ananei i le polokalame atoa a le Tautai Ae, ia le tofa foi i le Vaaimalae ia Asiata, ia Pio Vaoliko, ia aemaise le tama matua, ioe, le tama matua ua na iloa uma mea uma o le lalolagi. O le uiga o lau tala ua iloa uma mea o le lalolagi. Po o le a le migoi a tatou nei le au talavou lea, le ituaiga laiti lea e pei o au. Foi lea le uiga o tatou nei i lalo mai, tai 40, 50, 60 tausaga, Tasi lava le vaai mai a Godfather matuai manino lelei. A, o le mea lena, o lau ia na faaamuia i tagata faapenei. A, ua matuai pupula pei o le mutinitini o le la lona iloa o mea o le lalolagi. Ioe, o isi la, fai mai, e ala ona iloa mea. A, ia, tulou lava le gagana, o le gagana o tatou e vaga. Fai mai, e ala ona lelei, na iloa mea e gaga. A, na kaa i la aso. Ai e vaai, vaai ai a pe a faaaoga se upu matagofie, sa tafao, sa eva le laufau malu, taimi e le i faia se aiga. A, sole, a o lenei lava fai, fai atu fai mai, vaai, kota, ke le maua Godfather. Fai atu, e a? E iloa uma e Godfather mea leaga ua leva ona kaa i la aso. Ioe, a o le tafaoga faatamatate, mea foi la lea, a, e, la e, ou te vaai atu lava la e respect lava e tofa i le Vaimalae ia lana toeaina, a, ona o le tulaga foi lele, o le tele o mea iloa. E au ai na koe maua e Godfather le alii lea o Asiata. Ae malo mo le polokalame matagofie i lenei afiafi. Faafetai foi ia i le lagalaga mea, lagalaga mea lelei. Mea lea e tau o le lagalaga i mea lelei. A, a o le ituaiga lagalaga mea lea e lagalaga mea mai ai lea ua aveese e le aiga potopoto le suafa Sala. Au. O ko makamaka laga nei le tautai ae, a, ma, ma keu atu lau, a, koe tau faa'iila a'u mea faigaluega, a, le keu mo mea o scrapers foi ia le keu a le compound. Se i koe faataitai lou lima i mea ia, aua e leai sa'u paga i le taaloga lea. A, e leai sa'u paga i le taaloga lea. A, mo le keuga o le uo. A, keu la le, kusa a'u fua atu i ai, a, ia aso loko malosi. Oh. E kele atu paelo masaʻasaʻa i lou paelo. E kele atu paelo masaʻasaʻa i lou paelo na faaaoga e keu ai fale o aiga. Ioe. Ia, ae faafetai lava i le tatou kamupani o le Motoga. Ia, i le faaauau pea, aua ne i galo i si o tatou atunuu, la le alu le tatou faapitoa mo le faamati. La e alu le tatou faapitoa mo le faamati. Ia, e faafetai ai foi i nisi o si o tatou atunuu. Ia, Afega Falesita. Ia, la e mafuta mai i lenei afiafi, le tusi mai luga o le tatou messenger. Ia, o le i o tofine ia Pali'i Marilyn. Ia, lea foi mafuta mai i lenei afiafi. Ia, ma le toatele o si o tatou atunuu. Ae faafetai lava i nai a tatou ia Lania Savaii Naea, o le afioaga o Salelologa. Ia, usu mai le vaa, usu faatau le seki nofoa faamalu. Ioe, na matou talanoa anapo. Fai mai kota o le a se auala faafaigofie. Le a se auala faigofie a le tatou kamupani. Fai atu, o le alu tatou faapitoa o le faamati la e pau. Fai mai, ioe, lea na tau atu ai. Fai mai, o le a sau fautuaga i le kiliva? E mafai ona sau le kiliva i Savaii? Fai atu, e mafai. Mafai, o le a mea la le mafai ona alu atu le kiliva a le tatou kamupani o le motoga? Ou fesili loa i ai, fai atu, ai. O fea le tou afioaga i Salafai? Ae fai mai, o Salelologa. Fai atu, auoi ka fiola e, e amo atu lava i ina le vaa le seki nofoa e tau le fale. Ioe, ia, o le fesoasoani foi lena a le tatou kamupani. Aua e, ua silafia uma e si o tatou atunuu, e le i tasi se tatou oka ua ave i le motu tele i Salafai. Ia, o le tulaga foi lele, a leai sau se taavale a outou o lo o i le motu tele i Salafai e sau e avatu le oka, ia lona uiga, e totogi la e outou le loli a le kamupani a le motoga. Ia na ua silafia uma na vaega. A o le tulaga sa fesili mai, fai mai lea la a usu mai ia le tina o le aiga e totogi le seki nofoa na leila. Ia, fesili mai loa le a se faamama avega o le kiliva, fai atu lea la fai atu le ata. Totogi na o le alu atu o le motoga e momoli atu le seki nofoa le uafu, lea o le a wrap, leaga o tu ma aga ia a le tatou kamupani. E wrap lelei lau seki nofoa, na sau lea o le tagata e alu atu mai ai i luga o le vaa. Ia aemaise, o lea ua gaogao le vaa. Tau le toe i ai ni feoai, leai nisi o faapea o toatele nisi o malaga i le motu tele i Salafai. Ua uma foi le taimi o le pisi. Ia aemaise o le malaga i le aso Lua, ia ou te iloa, na o le seki nofoa ma ni taavale se 10 po o se 12, lea la ave le vaa. Ia, a o le tulaga lena. Na ona pai lava i le uafu, solomuli ane ma le tou taavale, ia lau loa ma tou nofoa i le, a o le seki nofoa faamalu, vaai faiga a le au Savaii. E, oh, masani ai, e tusa la ka fesili atu, na masani ai, ae fai mai, e, ua leva. Ioe, ia, faafetai ai foi, ia, i nai a tatou paaga, Vaavaai ai, na malaga mai lava le motu tele i Salafai i le Vaausu, tuli mai le taeao, faatau se isi nofoa, momoli atu e le tatou kamupani i le uafu, ia, la foi na malaga faatasi ai lava, ua uma lelei ona wrap e le tatou kamupani ia le tulaga aua ne i pisia e le timu, aua ne i pisia e le sami. Ia, ae manatua foi la, toatele nai o tatou tagata e malaga i Savaii i latou taavale. Na o le tu lea ma le aga a tatou e le maua i nisi atunuu. Na na alu atu lava fai mai, e ave i Savaii le isi nofoa. Fai atu, ioe, faamolemole se i faatino mai, tuu i luga o le loli. Ioe, tuu lava i luga o le loli. Ia na avatu lava i la e sefe lelei. Mea lea e taua ai, vaai. Aua tatou te faasau solo i tagata. Akaaka. Aua e i ai le taimi, o lota foliga akaaka lea, e te i lava ua fai mai, e te malaga i Apia, ia oso mai tatou tietie ma e alu atu ai. Ioe, toe aumai ma saka tupe. A o le mea lea o le foliga foi lea e pei e tuli tagata, o, ia o le a la le mea o le a maua ai? O le a la le mea e maua i ngā foliga faapena? Mea lea e momoli le faafetai i nai a tatou paaga na faatau i le la vaiaso ua tuanai atu, o nai a tatou paaga o lo o faamautu i le tatou faletalimalo. Mai e i nai a tatou paaga le i le faletalimalo na malaga mai Alaska. Ia, ae le mananao e faailoa o latou, vai, e ala, vai, o le mau nei. Fai mai kota, na matou malaga, na matou omai i le faalavelave. Na omai la le faalavelave i Amerika Samoa, leaga na tulioso mai ai i Samoa e fai nai faatau ia, vai le manaia. Lea ua omai lava se i au mai Samoa le tupe, le tupe Amerika, se i aumai e tuu i inei mo le tatou, lea la e faamautu le motoga. Ae fai mai, kota aua e leai e le fia tuua i luga matou ata, i lolofi mai foi tagata o aiga, vaai, toeitiiti le misi tupe i masina uma, masina uma. Ae a vaai mai loa foi ia maua, ia lona uiga la a omai loa foi e toe uga atu nai tupe o lea e fai nai faatau e ave. Ia, o le susuga ia Mr. Falai, ia, po o le susuga i le Fesoasoani Kopo, lea o lo o faamautu i le motoga e malaga atu la nei i le vaveao le tamaloa. Ia, o se tasi foi o sui mai Brisbane, le susuga ia Fale, ia, o lo o faapea ona i ai i le tatou motoga. Ia, o lo o malaga mai foi i nisi o faalavelave. Ia, ma le toatele, toatele o si o tatou atunuu malaga mai, o lo o faapena lava. Ia, mo le tulaga la le faletalimalo, vaai, e le maimai le sau lea na sau ai Mr. Falai, e oo i tagata ia o lo o faamautu i le motoga i le taimi nei. Ua i ai le faamoemoe e toe malaga mai le Sisigafua, lea la ua omai ma fai latou booking. Mea la lea e faamanatu atu pea i si o tatou atunuu, vaai, ia, e ao ona vave fai le tulaga i lau booking, vave fai mai sau booking, ne i te i ua e, vaai, lele ua tatala 24 itula le tatou maketi. Ua manaia lava le tulaga ua i ai, tele le suiga. Ia, ua e toe vaai i le mea sa i ai le tatou maketi i ia aso, ua tatala faasoloatoa. Ioe, ia, e te savalivali ai lava, e vaevae i le maketi, talanoa ma le aufaifaatoaga la o lo o i ai. Ioe, ia, o le tulaga lena. Leai se faletalimalo e pito sili ona latalata i nofoaga uma o le taulaga e tusa ma le motoga. Ioe, o lo o faagasolo i le taimi lava lenei le tatou faapitoa o le Valentine Special e faamuta i le faaiuga o le masina lenei. Lona uiga, e uma le masina le Aso Toonai ma faamavae atu ai lava ma le tatou Valentine Special. La e o lo o 160 le potu, ia, mo le toalua, tagata matutua. Ia, ae mo le faapitoa ia o le tatou meafale mo le faamati, ia, susu mai ma talaau mai, lena ua i luga o tatou itulau le Facebook, o lo o i ai uma i luga i tulaga i tatou faamoemoega e pei ona i ai. Ia, e taga'i ma e maimoa i ai, fai mai lau faatatau. Auaunaga o masini ma loli, ia, faafesootai mai. O fea o fia fai ai se galuega o le faatoaina o se fanua fou, ia, o le tulaga i le vaai a fia kiligi se lapisi, a ua manao e aveese ma le fanua, ni lapisi mamafa, ia, mafai lea i ai auaunaga a tatou loli, o masini, ia, faatulaga lelei ma toe sua faaaulelei le tulaga i a tatou fanua toe faalaulelei, ia, aua taaloga a nai alo ma fanau e fai i luma o le fale. Ia, lena ua uma foi ona faatulaga lelei na vaega. Ioe, a o le tulaga ia i si o tatou atunuu i le motoga, ia, susu ma talaau mai, maimoa le potu o lo o faailoa ai a tatou oloa, ia, fai lau filifiliga i lanu eseese o ie, aua le suiina o lau seki nofoa, ioe, ia, ae le gata i lea o le lanu eseese o tatou ie faamalama, manatua, ie faamalama o lo o faatau e tatou kamupani o le motoga, ie faamalama, ia, e faaigoa e tatou o le ie mao, ia, ready made, ready made, ia, ma le tulaga foi lea e aoga i potu ea malulu. E le o le tama valavala foi ngale le pengi ia le isi ongi le ave ufufi e pusa maliu, e leai, e le o ni mea faapena. Tama ngā malo manaia o ie, lanu eseese. Ua i ai nisi o falesa ua fai ai. Ia, o le, ou te iloa e le o toe mamao ae faalauiloa atu i luga o tatou faalauiloa. Tatou pule laa Toyota, lea ua toeitiiti taunuu le tatou container lea o le a, lea ua aumai ai tatou pule laa Toyota. Ia mo ekalesia foi o lo o fesootai mai ma fesili mai. Ia, o le tulaga i vai faalenatura, la e faagasolo lava. Ia, e i ai foi nisi lea ua malaga atu ma vai sasalapa a nisi o si o tatou atunuu. Ia, o lo o aumau i Australia, la e alu atu Mr. Falai ma le isi faamomoli o vai sasalapa a nisi o si o tatou atunuu. Ia, a o lo o i ai foi nisi o lo o fuafua e faatau nai a latou vai ma lafo. Ioe, pei la o le tulaga lena, faafetai tele ai lava i le Motoga, i le Afioga i le Faaaloaloga, le Afioga ia Lupematasila, ia, po o le Afioga ia Sala, ioe, ia, mo lenei auaunaga, ia, o le lagolagosua i tatou polokalame o Kota ma le Faleoo, ia, mai Samoa nei. Ioe, ia, a o le a tatou talatalanoa i nisi foi o nisi foi o tulaga i mea o lo o fia faasoa i ai. Ia, aua o le tele lava lea ua pai ai le faasoa foi ia a le au au toeaiina, toeaiina matutua ia na talanoa mai ananei i le afiafi, o Asiata ma Leiataua. A o le tulaga lena, faafetai foi i le Precise, le susuga ia, i le alii pule o le Precise i le Pasefika, le susuga ia Mase Josh Mase, ia, mo le tuufaatasia. Ia, e le gata o si ou nei faatauvaa, ia, a o le toatele o nai alo pepese o si o tatou atunuu, nai tamalii logo o le musika, ioe, po o toeaiina o le musika, lea ua mafai ona i ai uma i lalo o le faamalu o le Precise, ia, aua lava le mauaina foi o nai seleni, ia, mo le tautuaina o aiga, nuu, ekalesia, ia, ae le gata i lea, ia, o si o tatou atunuu. Pei la o le tulaga lena, faafetai foi i nai a tatou lagolago i so o se vaega o le atunuu. Ae tatou te le i o atu la i le tatou faasoa, se i avatu le faasilasilaga lenei mai le gagalo o le tatou polokalame i le Aso Sa. A o le tatou faaaliga, o le tatou faaaliga lenei, fea ua oo atu i ai le faaaliga? Lea. Ia, faasilasilaga mo le tatou matafale i Utah i Amerika. Ia, po o le aiga Fast i Utah. Mo i latou e le i avanoa atu i le tatou faamoemoe na faataunuu i le Valentine, lea na tufa ai ID faamolemole faafesootai suafa ma telefoni, ia, ma nofoaga ua taua i lalo, ia, e seki ai se taimi e te afio ane ai e piki lou ID. Lona uiga a faapea e te le i auai i le faamoemoe a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i Utah, lea sa fai i le taimi tonu o le Valentine, a, ia, o i ina lea sa fai mai sa tufa ai ma ID. A, lona uiga, o lea la ua faailoa mai o le a aumai numera telefoni, ia, ma nofoaga e piki ai lou ID. A, ia tatou ID foi ia e aloaia ai o oe o le tagata lagolago o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O Salt Lake City, a, faafesootai, ia, Manua le Sagalala, ia, Namulauulu, Aumatagi Hannah Brown, ia, o le faatama, ia, po o le fofoga o le Komiti o le Matafale a Utah. Ia, telefoni, 801 803 3970. Toe faafofoga mai, ia, faafesootai ia i latou o lo o i Salt Lake City, ia, Manua le Sagalala Namulauulu, Aumatagi Hannah Brown, ia, o le faatama po o le fofoga lea o le Komiti o le Matafale Utah i le telefoni 801 803 3970. Ia, o le St. George, St. George, faafesootai ia le Tofa Seutoa Ropati Tiatia, o le owner Island Grind Restaurant. Ioe, ia o le representative la o le tatou matafale aiga i St. George, o le numera telefoni 435 313 2998, 435 313 2998. Ioe, ia, faafesootai mo i ina i St. George, ia po o faafesootai ia le tofa. O, ia, toe faafofoga mai i le igoa muamua o le tofa ia Seutoa Ropati Tiatia, o le owner lea o le tatou Island Grind Restaurant. Ia, faafesootai i le numera telefoni 435 313 2998. Ia, po o le susuga, ia, le tofa ia Leau Anae Samoa Tumanuvao, ia, o le representative lea o le tatou matafale Aiga i St George, ia, telefoni 435 216 2667. 435 216 2667. Ma le faaaloalo lava, sainia e le komiti mamalu o le tatou matafale i Utah. Ia, pei ona aumai ai le faasilasilaga taua lea. E piki ai lou ID. Ioe, lou ID foi lele, lea e i ai lou ID foi na fai i le taimi o lesitala ai le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa tasi. Ia, ae o le a tatou talatalanoa, tatou talatalanoa i lenei vaega foi o le afiafi. Ia, ma o tatou faasoa. Ia, pei foi ona tatou fia talanoa i nisi o vaega. O le vaega o le a toe amata ai le talanoaga, o le ponesi. I latou ia o le aufai ponesi, lea na toe maua mai se fesootaiga, ia, mai se tasi foi o tamalii faasalalau, ia, ma nisi foi o i latou sa faapea ona taumafai fesootai, ona ua pogisa, ua galo lava ou vili i tai i le vaega a le loto. Ia, o lea na aumai ai se faamaninoga, ia, o lea na se le tatou polokalame e 300 le Malo, leai, lea ua fai mai, ua aumai aloaia e 250, 250 le Malo o le ponesi. Ponesi la ia, ua lesitalaina faaletulafono, po o ua fai le laisene. A o oe la lea e te kamikami foi lele ma lau pepa ponesi e te le i lesitala faaletulafono, e le i faia sou laisene, vaai, faa 300 le Malo, faa 300 le Malo. I sala taugofie la le Malo i 250, leaga la e alu le tupe e totogi ai le laisene ma, a o oe, faa 300 lau Malo. E te sau loa ma lau ponesi e te au e 250, ia e 250 e foi ngā ma lau solomuli. Ioe, atu le fia whaakama solomuli o ko taso nei le pe mo solomuli le i se lomatua fai ponesi. Ioe, ia, nā ma se i tau fai, e, se i tau fai faalelei. Fai faalelei. A iloa o gae maua ai le tupe, fai lelei. Aua le matapeapea. Aua le matapeapea i tupe. Fai lelei le pepa o le ponesi, ia, ina ia faapea ona fiafia le atunuu e taaalo, ia ma maua ai foi si mea tuu i lau taga. Ae le faapea o le ao ao o le ponesi, malo mai le tagata ua malo, ae vili oe e fai lau pepelo, e malie ua leai, e le i toatele, e le i totogia mai vaai, e te solomuli ai i lau sikaini lena. Fai lelei, soia ia le vaai loa ua tele le tupe, oso loa ma le mafaufauga leaga. Ae a fai lelei le tulaga fai ponesi, sole, sole pei ifi ai, sole ato aoga a tamaiti aoga. O isi fai ponesi, o ka, o kani ato he o ma maka, faapea ka ika, ai se kevaaga. Faapea ka ika ai se kevaaga o le ato pau o le kapu lavalava. Ai le o pepa o le ponesi le i totonu. Ioe, e pei o le tulaga lena, fai lelei. A iloa e aoga le aiga, fai lelei. Ina ia, aua e i ai nai kalapu, ia ua fai lelei le latou laisene, ua aumai le latou pemita e faataga ai ona fai le latou taaloga o le ponesi. Ia o nai ponesi la na, ta te fia taalo ai la. Aua foi o nai ponesi na, o na ua aloaia mai ma aumai le faatagaga. A o oe lea e te kamikami kamikami lava uma ona e gaoi i le ponesi i le isi vaiaso, lua vaiaso e va ai, e kamikami kamikami e toe fealuai ma au api. E te toe tago atu i lau api, a, la e matamata tetele mai le aso e te falemai ai. Ioe, e toe susue atu lau api foi lele e vaai ia tagata ia e le i totogia numera. A, la e matamata tetele mai ai, o le aso tofi o le vaiaso nei, a, e te falemai ai i lau sikaini. Ioe, ia, a o le tulaga lena. Le isi vaega o tatou talanoaga i lenei afiafi, ua faailoa le sa'i, leaga o lea ou te vaai atu o lea faatoa aumai i luga i le itulau lea o le Samoa, le nusipepa o Sovale lea. Ae vaai, o mea la, o nai tala manaia la ia e o e tusi mai. Ae aua le toe alalai fua i mea a le Malo ma le, aua e oo i ai sau talanoa i le mataupu lea i le toe faapai ai sau tala i ai. Leaga e le fai, e le lelei le mea lea e tupu. A o le uiga o lau faamatalaga, lea ua tusi mai luga, ma e ua toatele foi, lea foi na sau ia lou atalii, ua oo foi ia te i latou ia o lo o agai i pasi e o i luga i le aoga, ua sii. Ua sii le tulaga i le totogiina o le pasese. Ia, o le mea moni, ua lea na ou fesootai nei i le LTA, E leai, leai, leai ma se siitaga ua sau o ni pasi ma ni taxi. Ioe, na o le tatou talosaga lea na ave. Lea e ave, lea e faatali le tatou talosaga na ave i le Malo. Se i alolofa mai, se i fai sina siitaga, o lea na gata le siitaga i le 2013 ea po o le 14. Ioe, ae se i alolofa mai. A, se i alolofa, la e ave le tatou talosaga, a, faatalosaga i le Afioga i le Palemia, ia, ae le gata i lea o le tatou faigamalo, se i alolofa mai, se i mai sina faasiliga na mo tatou ave taxi ma ave pasi. Ae faamolemole, aua le siia e outou i le taimi lenei. Ioe, leaga a ta soo na avatu lipoti ia i luga i le Ofisa o le Palemia po o le Ofisa o le Matagaluega o le LTA, e sosoo ma le faaleaogaina o le tatou talosaga. Ia, aua ne i faapea mai se ave taxi o soofia lelei vaai. Ou te fealuai taxi foi, ua tou vaai, vai lale, vai lale tu mai lau taxi i tua. E uma loa foi le tatou polokalame lea ua alu atu faatalitali i le bingo e maua ai sau pasese. A o lau talosaga lea ua avatu, vaai e leai lava se mea o i ai, vaai o le atunuu ua tele lava le suiga o le tietie a si o tatou atunuu. A, ua ese foi lagona o tagata ua alolofa. Pe a e amio lelei oe i le ave taxi, pe a e amio lelei oe i le ave pasi, e te i lava ua aumai le loto malie o le tagata fai mai, e, tuu i ina le sui e faatau ai sau meaai, faatau ai sau vai e faalala ai ou maka. Ioe, ae le iloa la e ova le ave taxi ma le ave pasi i le aisa. O le a toe faalala atu maka o le ave pasi. Hey, ah, tusa o lea fai atu si lou matua. Ah, ia, e fia le ka sui atalii? Ah, ia po o san, ua e kau ae nai loo matutua o ngai ave pasi o san. E fia le ka sui san, a fai mai, e, lea, e $7 lau sui o lau pasese lea le pasi. Ae fai mai si lou matua, tuu ina e faatau ai sau vai e faalala ai ou maka. Ioe, tatau na fai mai oe le ave pasi, tina, o lea faatoa uma na miki lau, lau aisaga le lalo vaveao o lea. Tatau foi na fai mai oe le ave taxi, ia la koe whaala o le ngei a, o le pupulaga mea le le aso, le aso, i le aso Faraile o le vaiaso tea le a ua aso lua e le i koe mo'i. Ioe, a o le vaai se faamolemole nai ou uso, nai tuafafine o lo o ave taxi, vaai tatou onosai. A, vaai le tatou talosaga ne i faaleaogaina. Lea ua ave le tatou talosaga, lea na ave momoli ai foi le faamalo ia i nai tamalii foi o avea ma sui o tatou uma ave taxi ma ave pasi, ia lea ua ave le tatou talosaga i le Malo se i alofa mai sina siitaga mo, ia lea foi ua toe faaleo atu i luga o le tatou polokalame, lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Laaulialemalietoa, ia ua sulufai atu foi i si au fanau ave taxi, ioe, ia ua sulufai atu foi i le LTA, e Kasiolae, ioe, si au epikopo. A, lea la ka soo lava lau lotu ina ia vave ona fesoasoani ane si au epikopo. Bishop, se i taumafai ane sole le talosaga a le matou sigai le matou siitaga mo pasese. Ioe. Ioe. Ae faamolemole lau Afioga i le alii Palemia, ia, ma le tatou Kapeneta, ia, sina mea alofa mo makou. Ia, sina mea, ia, e le se mea tele, tuu ane i luga o makou siitaga o pasese, ia, ma le makou talosaga muamua. Lea na toe faaleo atu foi, ia, le tulaga i le pasiga o taavale, ia, pe lava le kasi, lava ia le kasi e totogi, ia, ae faafuli le isi kasi ma makou, ioe, ia, e lelei lava le momoli sao, aua o vaega ia lea e ave i le tatou talosaga. Ia tatou onosai la, ia, aua e, oka sole ka fio lae alii, sau mai le aso 7 i Lalovaea e alu i Frankie Siusega, $20. E le se overcharge le o le mea le mea lea tau o le overtiau. Matua pasi i tua ma le le aoaia. Ioe, sole ka fio lae sole. Talofa e alii, o le mea lea lea la tupu. O la pule lava le tagata ia i le faiga o lana ia siitaga. Tuu atu la i ai ma le atoa o le vaiaso e le i moe. O la e faaevaeva lana aisa foi lele i pasese. Lea la ua manao e fesii i luga ina ia toe maua se isi ana mea e ula. Ioe. Ia, a toe velo atu la i ai ma le le taele, oi auoi! Sau lava ia mai Lalovaea, e alu i i le nofoaga lea o lo o i ai le Frankie Siusega. Ia, o le tau lava ia, moi na $15. $14, 70 sene ea. Ae $15. O le siitaga lena ua fai e le ave pasi na, sole, overcharge. E le se overcharge le o le mea na. Matua pasi ai tua ma le le aoaia. Ioe, se i alolofa. Ioe, se i alolofa i nai tatou tagata vaai. O le isi lena mea o lea ou te talosaga atu ai tatou ave taxi, vaai, tuu lava i le faitalia o le tagata. Ioe, te iloa le mea lea ua i ai taxi, vaai, ua iloa foi e nai tagata le faigata o le tatou galuega. Ioe, ia, e te i lava i le fai mai, afai o le pasese e $5, e te i lava i le fai mai o se loomatua, po o ai lava le tietie i lau taxi, ia, mai gase $2 ae tuu ma oe le $8. Ma vaai, ese le matagofie, o le malie o le loto o le tagata tietie, i lana tupe lea mai, tuu ma oe, e le faigofie foi le tou galuega. Tuu ma oe le $8 ae mai na o le $2 ma au. Ia, uma foi toe vili atu. A o le mea lea o la e fiu e faatali mai e avatu le sui o le $10 na aumai, e avatu le sui $5. O ia la ua e nofonofo ua e tago ae fesili mai loa. Faamolemole, e fia le sau mai o i le mea lea? Ae oso atu le tali vaai, o lea ua aumai le siitaga a le RTA. Leai se mea. Leai se mea. Se i fai faalelei tatou galuega e. Se faafefea ona maua e tatou le alualu i luma? Faafefea ona tatou maua le most? Le a foi le igoa o le most e i ai tatou? Le most in bracket. Faafefea la ona most in bracket tatou, instead of most improved? Pe a faapea o le ituaiga mea lea e i ai tatou. Ia, tulaga na, le isi vaega taua, tautuana la ei. Manaia nai fale taavale, te tai pei foi o si a matou laumua i le TR i le, ia, i le, i Lotopa. Momoli foi le faamalo i le susuga i le Alii Pule, ia, ia Taylor, ia, e le gata i lea, ia, o tino matutua foi o si a matou stand, ia, si uso Pace ia Faamanu, ia, ma i latou o le au matutua, tino matutua. Ia, faamalo foi i nai uso talavou ma nai uso laiti i le faamaopoopo. Ia, Galumalemana, ia, i Vaitele le Sama, taxi Vaitele, ia, aua o le president ia lau toeaina, Toe, Tuatau i Toamua, o, kau masasao. Ioe, pau lava si fautuaga e tuuina atu, faamolemole se i fautua ane ia Puipui. O le mea lea i Puipui, a tatou vaai atu e lamu mai tua o lana taavale. Si tatou tama mai si tatou afioaga o Toamua. A tatou vaai atu, la e ai mai le taavale, e, o faapea a tatou, ai ni saga tupe na alu i faatau ai saga meaai, vaai, o meaai na totoe a le pasese na e mama mai ai. Mafi tele ai Puipui ma le toeaina lea ma le tama lea o Mose sole. Ae faamalo le tautua. Po o fea lava le stand taxi o lo o e tautua ai si o tatou atunuu, ua ia, e alu le taimi o tua malaulau nai a tatou auaunaga. Tiute o le malae vaalele, o le uafu, ia o le maketi, ia o le taulaga, ia ma nai auaunaga i tua, i nuu i tua, itumalo. Ia, e pei o le tulaga lena, se i fai lelei tatou tautua mo tatou faatalitali. Lea ua toe faaleo lau Afioga le Tama o le atunuu, lau Afioga i le Alii Palemia, ia, le Laulele Malietoa, ia, o sa matou lea talosaga, lena foi ua faaoo atu nisi o tusi talosaga i lau Afioga. Ia, tauala atu foi, ia, i si a matou tautua o avetaavale laupasese, ia, se i tagai ane i ai, ia le liuliu foi le tofa, ia se i toe fai se siitaga ma matou, ia, aemaise o le pasiina o nai a matou taavale laupasese, o pasi, ia, ma tulaga faapena, ae o le a taatia atu i le faatofalaiga a le tatou Malo, ia, aua lava se tali e maua mai, ia, mo si o tatou auaunaga foi. Ia, tatou see ese mai la ia lea i ina i le vaega lea le siitaga lea ua fai lava e le pasi ia ma le taxi lana ia siitaga. Ia, na ona toe faapipii lava, aua o lea foi na talanoaina i nisi o polokalame nei. Tax, o le tax nei, faafetai lava i le Matagaluega o vaalele ma mea faapena, o lea na aumai faamanino, ae o le mea moni lava ia, e le separate. E le mai eseese foi na le ese le totogiina o lau tax, ese le totogiina o lau pasese. Ioe. O na ua sau ai i totonu o lou pasese. A o le uiga o lau tala, e, vaai, se i complain foi na o le complain, aua e so o se mea e tatau lava ona i ai se complain. A o le faanoanoaga, oi, o le faapea mai o le siusiu o le complain, fai mai, ia, sili le aua le toe o i Samoa. A o fea le mea la outou o i ai? O le a tou le o mai la i Samoa o lea e i ai tou matua. O le a tou le o mai i Samoa o lea e i ai tou aiga. Ioe. Tusi mai ai ma galuega faavaitaimi fai mai o le a le toe o mai. He! O mai e tausi tou fanau ia i inei. Ia o a mea la aveifo foi nei tax ma mea la tasui foi ma kou taitoalua i Vaai, e le talia e le faamasinoga ni mea faapea. E le faapea e aveifo atu ia tax ia ua tasii ma mea la sui ai lou toalua i ngā ona o tax. Vai, o le excuse lea a le isi lea e latou galue faavaitaimi. Ah, la faapea, oh, ia o le avanoa lelei lava la lea e sui ai loa foi ma lou toalua. Ah, ona o tax ia. Vaai, shh, e loka mai lava oe i Vaai atu faafeiloai i nai galuega faavaitaimi. Gale galo lava ou faatalofa. Ioe, ia i nai uso, ah, nai tuafafine, ia ma nai tamalii o lo o i ai galuega faavaitaimi. Malo le tautua. Tele lo outou sao ma atinae si o tatou atunuu. Ma lau tuualalo, vaai. Aua te fia kama A ma kou fia keke A. Vaai, a kou foi mai, o mai laia kou fia kama E, ua lava kota e A. Ia la kou A mai foi ma oukou, vaai, o le mea lea e tupu. Kou o atu kou faigaluega i galo tai $20, tai $25. A kou foi mai Samoa, se oo mai koe enjoy le tatou $6 lea le la pasia. Ae le o le tou omai fai mai e o matou i gai o, a, i gai o. E la ka fai atu i ai, mai, o e faigaluega ae fai mai e, matua tele lava le suiga ua i ai. O le mea lea na ou faigaluega ai gā o e, a, e 25, 5 dollar, a, fai atu, shh, toe faamanino mai, a, e ai ai lau solomuli i lau sikaini. I, lou mea ana e moe i luga o le patupatu o le, o le faleoo, a lea ua e sau mai o galuega faavaitaimi. Vaai, a tou foi mai, se o mai fai faalelei, o mai o i galuega. Ie! O le a o mai la, o fea o i nei e te maua ai se totogi $25? Ua faatusa mai Ausetalia ma Niu Sila, a, ma gā o i Amerikana Samoa. A, ia o le isi ia, la e alu atu e $6 American dollar la e faigaluega i Amerika Samoa, a la ua sau, fai o le sui o le, o ia latou, ae fai mai, e, o ia matou i gā o. O a gā o? Ua toe oo la foi faagao loa ma ou foliga. Ioe, o le tulaga lena. A, a o tulaga i tax, vaai, o fea la tou o i ai? Na manaia manaia foi tatou mea. A, a o lea foi ua alu atu tatou tax, vaai, ia o mea e tutupu i atunuu uma. Ioe, o mea e tutupu, a, i taimi uma. E i ai lava siitaiga, ia vaai, ua leva tele na nofo i lalo le tax. A o le fesili, o fea o alu ai lena mea? E, shh, o lea e nofo i inei e atinae ai le tatou atunuu. Ia la folafola mai la, la aua le toe o i Samoa. A o fea la o i ai? Taugofie atu Samoa. Lea ua ou taua atua. Kuai taugofie Samoa i isi atunuu o le lalolagi. E oo lava i le alu i le lagi, e taugofie Samoa. Ioe. Ia, fua la nei o lau tala. O le taugofie o le tatou tax lea, vai winky winky, winky winky. Ioe, winky winky. Ah, ae a le alu i le lagi? O simā o lou tugamau, o le uka oneone, o le pusa oti, ia o ie e ufufi ai, o se faamalu e te taoto ai, e oo lava i le aluga e te taoto ai i totonu o le pusa oti e faatau. O meaai o lou lauava, ioe, o pusa apa mo mea o palapala malo, aitalafu mai ma povi a le faifeau e aumai e fai ai e ave ai sua a le paolo. Ma vaai la tele, e taugofie lava Samoa. A la folafola mai la, e, ua pei outou o kisikiseni o le mea na ou fanau ai i Amerika o le a fai mai tou te le toe omai Samoa. Nei lava mea vaivai, a ua avea ma mea tou te, latou faamimisa mai la. Latou le toe omai la i Samoa, a o ai la a omai? A. Vaai, o tala ae vaai, o si o tatou atunuu, ua ka masani foi si o tatou atunuu. A, ese le complain. A, e muamua complain. A, ia pei la, lea la avatu le faataitaiga. Tau o le soifuaga. O ke fai atu a pepese mai nei ke ua tauata, oka le tau o le mamoe, le tau o le vaemoa, le tau o le susisi. Ia aua o isi e le iloa tau le sosisi. A fai atu, o le sosisi, ae fai mai, o le a? O le susisi. O a susisi e oo atu ai? Ai, e feoloolo pe ana fai mai i le saiga foi lele o, le saiga foi lele o John lea na alu i le faleaiga. Oe Kasikege, lua sosaisai faamolemole. Ioe. Ia, tusa la o le lua sosisi. Ah. Mai lua PIPI. Ah, tusa o le PP lea ua sipe lava. Ioe, lua soa saisai, lua PIPI. A, ae vaai, so ia ia koe ke faitio. A tou vevesi mai nei le tau o le soifuaga, sole, a o ke fai atu o meaai i luga o laulau i afiafi, oka! Ioe, a tou vevesi mai nei le taugata, fai mai oka, tuai taugata le soifuaga kota, sole a o ke fai atu. Tulou lava le gagana. Mafu solo meaai ma leaga saaki lapisi, fafaga ai taifau, fafaga ai meatuaolo i meaai. Fea la o i ai le taugata lea tatou te pisa ai? Ia ua ou masani ai i si o tatou atunuu e i na ona faitio lava, a o le agaga lava ia, a, e lalago lava i si o tatou atunuu. E le pei la o le faitio a isi au soa saisai la a, e faitio foi na le matautia. A, o le uiga o lau faamatalaga, a, ia ua ta masani ia Samoa. E pei o lana ua ala, lea e ala foi na complain i lenei taimi leaga e fou. Ia ae sau loa foi le fomai o le malae vaalele. O ai le fomai o le malae vaalele? Tu Manuvao, e vile. Oh, le kamali'i. Oh, ka. Ioe. Ke fai atu a tu mai nei ma se vai koleni, sole pei o le kama e le sela. A tu mai nei Tu Manuvao ma ona se vai koleni. Ioe. Ae le iloa e tu ae makamaka la e uma le tu o kota la e alu atu. Ioe. Matautia. Se i maua la se avanoa a, o le fomai o le malae vaalele. A. E sao ai lani. O le mea lea pei o le okegia, pei o le okegia le whanau ako. Vai, o kākou a kala kākou ke vai. E, i alu hoi se isi faapea, e, ua pei lava makou o lau whanau mau sikai. Ia, fai mai le mea kau ke vevesi ai poi loa. Ae se i sau Tu Manuvao, a, i luga foi o le polokalame a le tautai ae pe a maua ai le avanoa, oh, se i tatou faalogologo la i le fomai. Leaga o le fomai, o le fomai o le vaalele, o le fomai o le malae, ioe, o le fomai o auaunaga eseese, ioe, lea tamalii, ioe, o le fomai, a, o nai uso Sikulaki e sole o ka alu atu sole pei le faiga o ka le faiga o le pologa e le aualii la o le malae vaalele. Tu Manuvao, matua ese le leaga o lau fanau la i le malae vaalele. Ioe. Ia lau taua atu le aualii. Ioe, faamalo le tautua. Ia, ae malo si o tatou atunuu vai. Lea ou te iloa si o tatou atunuu na ona na ona vevesi lava ma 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 ma. Ia ae iu lava vaai, a, kau ke vaai atu nei foi i le sisigafua, ola, leai lava se complain nei, kau ke vaai atu nei foi, oka, le ofi mai le vaalele e tutu mai isi faitotoa. Aua o le mea lena lea la i ai. A, kau ke pisapisa nei foi i le siitaga ia o tax, ae kau ke vaai atu foi, oi, e sii mai le pasese a le vaalele, tutu mai isi faitotoa. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Na leai lava la ia ma se isi e toe complain i ia mea. Ia, ae omai lagolago. Vaai, e ala ona pei foi na lea ua, e ua fou i lau faalogoga, lea ua tagofi, vaai i pulega lelei ia. A tagofi faamaioio mai, ne i te i ua e tuuaia i kamupani vaalele, a le taugata. Ae leai, na ua i ai i totonu i ina, na ua i ai i totonu i ina. Ioe, na ua i ai uma i totonu i ina le, o le suavai ma le inai, na ua i ai uma i totonu i ina. O le Minisita o le Vai i Fafo, auoi, lea foi ua toe sau ia si ou sister. Ioe, le tamaitai Senatoa ia Penny Wong. Ui! Minisita o le Vai i Fafo o Australia. Ioe, lea ua i Samoa nei. Ia, na faatali e le Afioga i le Sui Palemia le tamaitai po o le tausala o le Malo, ia, le tamaitai a Minisita o Tupe ia Mulipola Anarosa Ale Molioo. Ioe. Ia le taunuu mai. O lea foi ua sau Penny Wong, Minisita o le Vai i Fafo. O le autu o le asiasiga e pei ona aumai i pepa o faamatalaga a le Malo, o le asia lea o le fale o le Ofisa o le Fono, lea o lo o i tai Mulinuu. Ioe. La i tai o i Mulinuu. Vaai, e i ai le isi toeaina na vili mai, sole foi, a, vili mai e le i taitai le galuega. A, ae fai lau punga i lau taavale, ou fai atu i lou toalua, Omai tatou atu i tai pe sao le mea lea na fai mai ai le toeaina lea. A, fai mai le toeaina ia te au, Kota, sole, o le a lea falesa, tulou lava agai ekalesia. O le a lea falesa ua fai au ka falefono? Fai atu, o le a le falesa? Fai mai le fale tele lea e au ka falefono. Fai atu, sole, si ou alu atu. Sole, vaai, ai na alu atu toeaina e faataele lana fanau i le sami, omai loa, tilotilo atu le toeaina. Na pau lava le upu la na te iloa atua, o le assembly. A, o le assembly. Lea la faapea le toeaina, ai se lotu lea o le a fai i o. Ah, fai atu, ai, na pau le mea la ou te iloa i o o le fale o le fono. Ah, ma lou alu atu, te iloa, na ou alu atu lea au fai se isi sikulaki, fai atu, sole, a le sese ai tagata na o lou moe. Ah, alu ifo e tautau faauma i luga, tusa ua pau i lalo le isi pito. La la na o le assembly le mea la iloa atu, a o le igoa atoa o le mea, o le Legislative Assembly, po o le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono. A la e faapea si toeaina lea, ai se falesa assembly le mea la o le a fai. Tonu. La e sao le toeaina, leaga la e tilotilo le toeaina, assembly. Ioe. A o lea ou te alu atu, ua pau i lalo le isi pito o le, o le, o le pepa la e, o le, o le, o le banner la e faalauiloa ai le fale. A, ia o le Legislative Assembly. Ia lea ua sau loa toe vili si toeaina, ou vaai atu ai, ua tuai lava ona ou vili atu, a, toeitiiti lava 4 itula ma, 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 ma le 3 minute e le o tau ao le upu lea o le Legislative. O le autu la lena o le asiasiga a le tamaitai Senatoa po o le Minisita o le Va i Fafo a ai foi nei a Ausetalia, ia, o le sao taua foi lea o le Malo o Ausetalia, amanaia ai foi, ia, si o tatou atunuu, vaavaai ai. A, lea e sausau malie lava mea o lo o tafe mai ia te outou o lo o aumau i Ausetalia. Ioe. Ia, lea foi la ua taunuu i... Na ou faapea a iloa, a iloa foi e le liiga o kāgaka ia le sau a le Minisita lea, ua tusi foi i ai. A, ia, e ua ou e faapea Minisita, oi le gaso sisi, oi le gaso saisai e. E oo i ai se tatou tala i le so saisai lena. Ae o le autu lena o le asiasiga, asia nisi o galuega lea sa faapea ona faatino mai e le Malo o Ausetalia, ia mo si o tatou atunuu i Samoa nei. Pei la ona i ai le Ofisa o le Fono, ia, le fale fou tele, aulelei, matagofie, ioe, susulu pei o le la le aulelei, la e aga mai le itu i sasae o le Maota Fono o le Palemene. Ia faapena le Ofisa o Leoleo i Tuasivi. Ioe, ia, e 2 aso lea o le a i ai le faigamalaga i Samoa nei, ia, ma e asia galuega na, ia, ona toe foi ai foi laia lea o le faigamalaga. A o tusi, a, ia pei ona fai e Sosaisai Kagaka, ma e lele faafetai lava ua, faafetai lava i sao foi o aiga. Ia, pei ona i ai le sao, ia, o le aiga foi lea e matai ai i le suafa Sala, ia, lea ua aumai faalauaitele. Ua soloia, aveese le suafa tauvalea suafa o aiga i ia ituaiga tagata. Manaia ia o le vaega o le saunoaga a le tamalii lea o le aiga lea. O le auvaa, tulou lava le paia o le itumalo. Fai mai lana saunoaga, o le auvaa, e gata lava le vevesi i le taimi o le e le i faia le faiga palota. Ae uma loa le faiga palota, ua uma ona faaiugafono e le auvaa o ai le sui e tulai mai, e ave uma i ai le lagolago. Ave uma i ai le lagolago, matua luluu uma i ai. Ioe. A o le a le mea a le, a le a le mea a lea mamapala e sau matautia. Ioe. Matautia. Ia, na o outou la o lo o galulue punouai, ia ma si o tatou atunuu o lo o aitaumalele i Ausetalia, ia e le faailoga lau tala faapea po o ai le Vaega Faaupufai po o ai, leai. Po o ai lava so o se Samoa o aumau i Ausetalia, ia, lea ua oo mai foi Minisita, ia e asia galuega, ia o le tou sao foi lea. Na e tipi a outou lafoga i ina. Ioe. Ia, aemaise foi la pe a malaga mai le Palemia o le Malo o Niu Sila, i le la feiloaiga i le masina fou ma le Palemia o Samoa, ia, o se matuai fiafiaga tele le amanaia e nei taitai o Malo, ia o outou o lo o aumau i ina. Lea foi e tapena, ia, le oo mai o le failautusi, failautusi o le va i fafo ea a le Malo o Amerika, ne i sese au, oka se kafi o lae, matuai tele le amanaia o nei, o nai o tatou tagata, ia, e nei taitai. Vae la e vaavaai faapea, ia, tele le aoga o nai tagata Samoa i inei. Ioe, ia, lea, si ou alu e asi Samoa, pe i ai nisi galuega o moomia na faaleleia mo si atunuu o Samoa, lea e galulue malolosi nai o latou tagata i inei i si o tatou atunuu. Aua e le o galulue uma tagata Ausetalia, Niu Sila ma Amerika. Tele lava tagata, ia, lau talanoa au i si o tatou atunuu. Aua e faapena foi isi atunuu o le Pasefika. Ioe. Tele lava o atunuu o eseese, aemaise si o tatou atunuu o Samoa o lo o aumau i na atunuu, la le matuai usu taeao taitolu galuega a isi, tailua galuega a isi, ona o le a? E le gata o le tautuaina mai o i inei Samoa, a o le sao taua i le atinae ma le tamaoaiga o na atunuu. Ioe, tele lo outou sao. Pe ke faigaluega i le faatoaga, pe ke galue ave pasi, po o le a lava lau galuega na e fai i ngā atunuu. Ioe, pe ke salu, pe te alu le loli lau lapisi, oka se ngā sao. Ioe, a o le uiga lena, faafetai tele lava i lo outou sao, so o se Samoa i atunuu mamao, faafetai i lo outou sao. E ese na maualuga le tulaga o tupe o lo o outou lafo mai, aua o outou lea e tau. E le o pito i luga ni turisi. E le o pito i luga ni turisi i Samoa. E pito lava i luga tupe lafo mai aiga Samoa i fafo i o latou aiga i Samoa nei. E leai lava se turisi ua alu alu sau faaaoga sana 5,000 i inei i Samoa. No, no wow way, no wow way, all way. Ioe, no wow. Ae a sau le Samoa e faatino se mea lelei mo lona aiga i inei, ia fai lava lau tala i le tamaitiiti lele, a, si o tatou, se tasi foi o tamalii, ia Mr. Falai. Ou te iloa le tupe lea na sau ma Mr. Falai i Samoa, lea na fai ana, a, fai sau fai ana investment, ana tupe faafaigaluega i si o tatou atunuu i le UTOS ma le Nupi. A o le tele o le isi tupe na sau. Nai a tatou Malo, lea foi ou te maitaua nai a tatou Malo malaga mai ma nofo i le tatou faletalimalo o le Motoga. Afai e fia afe lea e totogi i le Motoga, lena ua tuu i le Motoga le isi tupe e faataamilo e le Motoga i totonu o le tamaoaiga o le atunuu. Afai e faatau ai ma le seki nofoa e ave mo lou aiga, ua vaai le tele. Ia pei foi o Tuiloma, le tama ia Tuiloma, a sau, e na o ia ae lua pe tolu potu e totogi. Ioe, ia asi ia nai fanau, ia e soo, ioe, soo i Samoa nei i asiga a le toeaina, o faatauga tetele i faleoloa, e fai ai asiga. Ia ae le gata i lea, ia o nai aga valaaulia e latou te talatalanoa, le au tusitala, io, nai tagata faigaluega, Tuiloma, valesoisoi atu ma fono ela. Ae o le agaga lea faafetai. Faamalulu atu pe a ua le lauina lou suafa, ae o silafia e le Atua lo outou sao taua i si o tatou atunuu. Lea foi la ua malaga mai ia sui o Malo o lo outou aumau ai, viia le Atua. E ala ona malaga mai, o le amanaia o outou o lo o nonofo i ina, ma le fia oo mai e fia feiloai i se taitai o se Palemia loto maualalo. Mea lea e le fia o mai ai taitai ia. Talofa e i le Palemia o Samoa, na tulai mai lava e avea ma Palemia, ae le i avea ma Palemia, na fai mai lava le faaleaga a isi taitai ia te ia, a isi taitai lava o le Palemene a Samoa iā ia. Ioe. Ia lea ua oo mai lava e omai e momoli lo latou faamalo i le Taitai o le atunuu. Faafetai i lo outou sao taua o outou i fafo. O se vaega mulimuli ou te fia talanoa ai, o aga faataitai. O aga faataitai. Ia, lau vaai i le tatou le Taitai o le Malo ma le Kapeneta, e laina tutusa uma, faapena Minisita Lagolago. E laina tutusa uma i le tulaga o le militino faatasi ma tagata. Ioe. Lea foi la na oso le nusipepa lea faaleaga mai si tamalii ia Toleafoa Keti i le toe foi ai e vaai le vaega o taavale afi. Sala na alu Toleafoa Keti e vaai le vaega o taavale afi. Leaga e leai se tagata numera tasi i luga o le auala mai ai la aso laitiiti e oo mai lenei taimi, ua matua si tama a o tautua pea i le atunuu. Pau lea o le taitai o le traffic e te vaaia i luga o le aualatele e faasino taavale. Pau lea o le fusi, fai tusipau. Leaga o lea ua avea foi ia le afioga ia Vui Sione, Vui Iiga Sione, e fai ma faipule o le Palemene. A o le isi foi lena fai tusipau. E tutusa lelei le toalua lea. Tulaga o le fai fusipau, lea ou te talanoa i ua avea ma taitai o le Matagaluega, le level lea ua i luga. Vui Sione e alu lava i le Palemene o tietie pasika. Alu atu o poloka le auala, faatu le pasika, luga o le auala, faasino taavale. Faapena lea, lea foi ua toe vaaia e le atunuu, lea ou te molimau atu, lea foi ua toe vaaia e le atunuu ia le susuga ia Toleafoa Keti i luga o le auala, lea foi ua toe fai le tulaga o lana galuega, faasino taavale, fesoasoani i nai malu o le Malo o lo o galulue i le vaega o taavale afi. E le amoa, e le amoa i luga o, e le amoa i luga o tauau ma mea o fusipau ma mea na. Leai. Ioe. Mea la lea, lea ou te fai atu i le tamaitai Tusikala lea i lona toe aumaiga o, a, ma fai lana faaleaga i lea tamalii. Alu ifo e faala e susugu le gao o lou tino. O oe foi lea, lea lava ou te masalo lava i le itulau lea a, o le talalelei, oh, e lua lava Tusikala lea e lalafi mai ai i tua. Lea ou te masalo. Ioe, lea ou te masalo. Ioe. Ia, e kiga, e fealasi, e masimasi. Tu ia ma aga, lea foi ua laina tutusa ai lava, ia, ma le afioga i le alii Palemia. Ou alu atu analeila i le Ofisa o le Palemia, o se matuai suiga fou, momoli le faamalo mai ai lalo o le kapaka e tau i luga i le Ofisa o le Palemia. Faafetai tele i le laufofoga fiafia, faafeiloaiga o tagata sa faapea ona vaaia. O ai ea lenei faatauvaa ua outou manatu ma outou faaali mai ai outou uiga lelei ma faamalo faafetai. Na ou alu atu la i le Ofisa o le Palemia, ou te le i alu ou te alu e vaai le afioga i le Palemia. Na ou alu e drop ia se tasi foi o tusi a le matou kamupani. Na ou alu e momoli i luga o le Ofisa o le Palemia. Faafetai foi i si tina ua ou le maua lou suafa tina, se foliga i na aulelei, tina laufofoga fiafia. Ioe, ia, sa faaafe fai mai, fai se iputi pe fai se vai malu, fai atu, leai, leaga o lea ou te pisi. Ioe, ta te, pei e li'a lota tino i totonu o ofisa, ae faafetai ua ta oo i totonu o ofisa nei. O ofisa nei i na aso, e lipi. E, e la IPE, lipi. Soka avanoa e mafai ona ta alu ai i totonu i ofisa nei. E fai laka, e fai loka, le a foi le igoa o le upu palagi, seiloga e fai laka about turn faatoa mafai ona ta alu i totonu o ofisa ia. E seki atu nei laka about turn mo taeao. Ioe, faasao mai laka upu pe a sese faamolemole. Ona ou te le iloa po o le a le saoga o le upu. Ia, a o le tulaga lena. A, faafetai i taitaiga a si o tatou Malo. Tulaga i le tatou $150, lea ua uma ona fofola e le tatou polokalame a le Tautai Ae. Ua uma foi ona avatu i luga o polokalame a le Ofisa o Tina ma Tamaitai. Lea foi ua aumai i luga faalauaitele e faaaoga mai ai le Taitaifono o le Fono Faavae a Faleata Nu.4, ioe, ia Ulu Singh. Ah, malo Ulu Singh, ia ma le tatou Komiti, ia, o le Fono Faavae. Lea foi na taamilo mai si a matou pulenuu ma si a matou Komiti, ia, o si o matou itumalo o Sagaga Nu.1, ia, lea foi ua ao atu pepa, ia, aua lava le faamoemoe mo le tai $150. Faafetai si o tatou atunuu le lava mai i lenei afiafi, a i ai se gagana ua le tautamalii ia Kota, ia faamagalo mai. O le atalii ia te outou, o se tuagane, o se uso ia te outou. A i ai se mea ua faaletonu, se gagana ua le tautamalii, i se gaoioiga ua le tau ai lau silasila, faamagalo mai le auauna. Faafetai tele i le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, ia po o le Afioga ia Sala, ia ma le faletua ia Leala Tagomoa Sufali, ia ma le tatou aiga o le Motoga, faaauau pea ona lagolagosua ia Kota ma le Faleoo mai i Samoa nei. Ia, avatu ai foi faamanuiaga i le toe foi atu ai foi o le uso ia Mr. Falai, manuia tele ia le toe taliu atu uso, faafetai tele i le tatou mafutaga. Ia, e ui ina le maua oe i le potu i le tele o taimi, ia, a la e e le i maua oe i le potu la se alu fai lau faatau, i faapea foi le faletua po o fea le mea na i ai. La alu lava Mr. Falai i luga o le vaalele ae toe asu atu lava le ipu mai vevela atu. Ioe, le iloa po o fea na e i ai. Lea na totogi lou vaiaso atoa, a na o le tasi lava le po lea na e moe ai i le tatou faletalimalo. E tusa oulua ma Tuiloga. Faafetai uso mo mea uma, faafetai i tatou mafutaga, faafetai foi i lau lagolago i le tatou faletalimalo. Ia, faafetai i si o tatou atunuu mo lenei afiafi. Alofa tele atu Kota mo outou. Manuia tele faiga malologa, faasoifua ia.